Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sabah sizlere Kumtel Ekoray ısıtıcı diye duvara monte edilebilen, ayrıca ayağı üzerinde de kullanılabilen bir ısıtıcı tanıtmıştım arkadaşlar. O tek ısıtıcılıydı. 2500 Watt'la çalışıyordu. Şimdi yine Kumtel'in bir elektrikli ısıtıcısını daha sizlere tanıtmak istiyorum. Şöyle baktığımda arkasına Kumtel elektrikli ısıtıcı diyor. 230 volt artı eksiyle çalışıyor. Yani 230 voltun altında çalışıyor arkadaşlar. 50-60 Hz'de 2250 watt güç harcıyor. 2250 watt gücünde. Yine CE işaretleri mevcut. Yani Avrupa standartlarına ve normlarına uygun. Made in Turkey diyor. Türkiye'de üretilmiş bir elektrikli ısıtıcı arkadaşlar. Şöyle baktığımda bir kablosu var şöyle. Kablosuna bakıyorum. Çok uzun değil. Aşağı yukarı bunun da yine 1 metre falan bir kablosu var. Genelde ısıtıcıların kabloları çok fazla uzun olmuyor arkadaşlar. Yan tarafında 2 tane düğmesi, bir de minimum maksimumu var yine. Minimum maksimumu alabiliyorsunuz. Yine bunda da çıt sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Burada 2 tane açma kapama düğmesi var. 1 ve 2 olmak üzere 2 tane açma kapama düğmesi var. Bu da şöyle. Bunun içerisinde 3 tane ısıtıcısı var arkadaşlar. Görüldüğü gibi 1, 2 ve 3 tane ısıtıcısı var. Ve üst kısmı açık şöyle. Buna aslında Kumtel şömine de diyorlar. Şu alt kısmında zaten yazmışlar. Kumtel şömine diye yazmışlar. Bunu bürolarda veyahut odamızda çay içerken çaydanlığımızı şu üst kısmına koyuyoruz. Sıcak tutuyor aynı zamanda arkadaşlar. Bunun birinci düğmesini açtığınızda bir tanesi yanıyor. İkinciyi açtığınızda üçü birden yanıyor. İsterseniz ikinciyi açarsanız ikisi yanıyor. Biri yanmıyor arkadaşlar. Böyle bir sistem yapmışlar. Yine kenarda söylediğim gibi minimum maksimumu mevcut. Bu aynı zamanda otomatik olarak devrilmeye ve yanmaya karşı da emniyetli arkadaşlar. Şöyle ki şöyle yatırdığımda, makineyi şöyle yatırdığımda ve alt kısmına baktığımda şurada bir sivici var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şurada Kumtel şömine yazıyor zaten üst kısmında. Alt kısmında da şöyle bir sivici var. Bu yere basarken şu şekilde duruyor arkadaşlar. Yani basılı şekilde duruyor. Devreyi tamamlıyor. Bir yay vasıtasıyla bunu açma kapama şekline getirmişler. Bu böyle yattığında devre şu switch yukarı kalkacağından şu şekilde devreyi kesiyor ve ısıtıcı elektrikten sanki prizden fişi çekilmiş şekle dönüşüyor ve sönüyor arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle antiparantez sizlere ayrıca tanıtmak istedim bir video çekerek. Evet. Bu konuda da sizlere Kumtel şömine hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Bunu da kullanıyoruz biz. Diğeri de güzel. Bu da güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok çabuk ısıtabilen ve işlev gören bir cihaz bunlar. Evet. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.